Дорооболорун. Бүгүн биһиэхэ ыалдьытыы кэллэ Саяна Ко. Саяна, эн кырдьык ырыһыккын да? Мин онтон туох диэхпин сөбүй? Ыллыырбын сөбүлүүбүн, ыллыыбын. Элбэх киһи ыллыырбын истэр. Ол тарыһытым буолуо. Чэ, ыллыахха. Бастакы бу билигин ыллыыр ырыам Кеджа хотойтон хотой диэн ырыатын ыллыыр. Бу сиригэ көҕөккө түспүтэ ытыктыыр мин аҕам аҕата Бу сиригэ көрүлүүр күнү көрбүтэ мин өбүгэм аҕам аҕатын аҕата ийэ сириттэн атын аханы көҥүлэм таным билэҕэ уоҕумма мин төрүтүм хааным силиһэ той бордах сахан сиригэр Саха ньоҕой оҕото сэньоҕой Хотойтон син биир өрүтөрүр хотоой Умнуман хо өбүгэлэргин умнума Умнума атын кэскилгэр хааларын умнума Саха ньоҕой оҕото сэньоҕой Хотойтон син биир өрүтөрүр хотоой Умнуман хо өбүгэлэргин умнума Умнума атын кэскилгэр хааларын умнума Булбутум хараҥаттан сырдыкка тахсараны Барыбытына барыбы сатыыр үрүҥ айыы Олоҕото кыһаныма кыра кыһалҕа айыы Ол оннугар улуу акыны күбүк аттатай Хантан ханнакын кимтэн сыдьанаккын Уота харахтакын искэр хахай кылгын Улуу уран хайгыр искэр адьырҕаһын Бары биллиннэр бары иттиннэр мин омугум улутун Саха ньоҕой оҕото ньоҕой Хотойтон син биир өрүтэр хотой Умнумана хо өбүгэлэргин умнума Умнума атын кэскилгэр хааларын умнума Саха ньоҕой оҕото ньоҕой Хотойтон син биир өрүтэр хотой Умнумана хо өбүгэлэргин умнума Умнума атын кэскилгэр хааларын умнума Хотойтон син биир өрүтөр хотой Умнумана хо өбүгэлэргин умнума Умнума атын кэскилгэр хааларын умнума Ой, Бастыгыбын иһиттим дии. Мин наар этээччим дьэ хаһан Саяны олох эн ыллыыргын истэбин онлайн Инстаграм нөҥүө биһиги Инстаграм нөҥүө билсибиппит. Ханна билсибиппит диэтэххэ, биргэ төрөөбүт эдьиийэ мин былырыын быйыл тахсыбыт биһиги кыһыммыт киинэ мин арендалаан олорбут дьиэбэр уһуллубута. Онно ровно ол кыргыттарым тахсан бараннар, үчүгэй баайтак олохторун оҥосто бэйэлэр атын квартираҕа көспүттэрэ. Ол онно көһүспүт кэмнэригэр э Айта миэхэ олоро кэлбит кэмигэр онно аха эппитэ. Оннуттан мин балтым блогер буолуон баҕарар, бэйэтэ үчүгэй баайтак инник эмиэ блогун видео гыннар, саланаах индиэн эппитэ. Онно уай, мунна блогеры кытта олорбун билэрэ эбит уоллар диэн өр бай эппэккэ сылдьыбыт иһин баһылаата. Онтон Алҕаска хайдах түбэспит кини бэйэтэ көрдөрбүтэ баһылаата. Онтон уже кэтээн барбытым. Онтон баллаана конкурса кытта сылдьардын диye. Аха, конкурса. Аха, аны мин кэм даҕаны 5 чааска турбутум баһылаах хайда. Эн уктаргар шоктаабыт. Эрдэ туран барыммын арай бу талааннаах баай оҕо конкурса кытта сылдьан олох поддержкалаха наада хайаан да үсүһүр киириэхтээх диэмин олох просто страницабар таһаарбытым аҕай ырыаҕын. Онно ханнык ырыаны ыллаатын те? Онно ми киджар этете элеккей духа махтанабын. Ээ, наачуйбут аха. Ол ырыанан кыттыбыккын, онно тоһуктан кэлэн барагын олох тугу чувствуйдаабыккыный, хайдах этэй? Икки тыһыынча сүрбэ сыл дии? Аха, сүрбэ сыл этэ. Күһүн. Аха, үөрэнэрим буллаа дии. Оно Хас хас уон онус онус буолла. Аха, он бирис ту. Күһүн буллаана он биэһэ буол. Ону буллаана дьэ кавер конкурска кыттабын диэн хаятым. Бастыгын да? Кавер конкурска кыттым да. Оттон оннук курдук буол. Примерно бастакым. Ону буоллаҕына конкурс уже иһин Биир үс күн ааспыт этэ. Бүтэрэ бу кэлбит этэ. Атытта күн элбэх. Уже бүтэр бүтэн эрэр мин буоллаҕына мес төрдүс бэһис туалтыс туһужар Ону буоллаҕына тэйчэ осужар диэн. Ону олох ол буола турар наайы били күн аайы миэхэ баһалыста куоластаа иҥин диэ кур барыларар этэр этим. Этэбин этэбин онтон дьэ дьонорум этэн иһэллэр этэн иһэллэр. Онтон биир күн Э, олох хааллым быһылах дии санаатым. Дии санаан баранча отон үөрэнэ барарбын утуйуом бу. Утуйдум, онтон уһугуннум, онтон уһуктаат инстаграмы көрөбүн. Киирдим, төһө куолас буолбутун көрөр киирдим. Арай ол киирбиппэр миэхэ бэйэбэр били маннык уведомление ынырык элбэх туох баа буолбут. Элбэх паайы упоминания, бу ынырык элбэх история тахсыбыт. Оны элбэх паай киһини подпискаламмыт. Оны булааны көрбүтүм бу Олеся, Олеся Сосина инстаграмыгар бу кыыска баһалыста куоластаан диэн просто репост буолбатах куоластаан диэн олох мындык туох оҥорбут этэ. Хас киһи куоластаатаҕына, төһө элбэх киһи куоластаатаҕына, төһө элбэх киһи репостаатаҕына биһи бастыыбытый диэн бу холбора бастакы иккис үһүс киһи бачча куоластаах, биһи бачча куоластаах, да биһи бачча куолаһаллахпытына бачча буолабыт иннин бартын суоттаан олорор уже. Ону тугар таһарбыта, ол историятыгар бартыгар таһарбытар киирбитим уже уже тахсыбыт этэ тик куолас баҕа буолбут этэ. Үс иһэр точно баар. Оны конкурс түмүгүнэн иккис буолан этэ да? Иккис буолбутум. Кып кыранан хаалбыта. Кып кыранан Тоҕо диэтэр аҕыйах бириэмэ хаалбыта. Ровно бүтэн Атырыфтаах. Онна мин үс иһигэр киирэхтээх диэн сыл турарын бистим бастыахтаах диэн турар бакабын диэн. Мин бэйэм эмиэ сыл турарын. Ол иһин ону диэн эрдэттэн ол иһин ити сыл диэн кэпсэттибити Сыал туруоруутугар, холобура, эйиэхэ кыра эрдэххиттэн ким үөрэппитэй дуу или киһиэхэ инник бэйэтигэр ис-иһиттэн баар буолар дуу, туох диэхиний? Ити киһи үөрэниэн сөп дуу? Миэхэ холобура хаамый сыал туруорунарга үөрэммитим спорка киирпэр диэн хэп холобура мин булааны бастаан чэ начальный класска дьоммун отличница этим онтон оҕо барыта чуть көрүнүм онтон дьэ гимназия көстүм көһөн бараммын уже хэттэ түөттээхпин курдук барыта түөт этэ Онтон ол сылдьаммын, аны билим гимназия мындык үчүгэй өйдөөх хин оҕолор быстарар киирэмин муллан хаалбытым диэхэ. Тут нормально курдук этэ. Но мин более Уже кыһаллыбаккын. Кыһаллыбаппын диэн курдук этэ. Онтон аны биирдэ Үһүн буох диэ курдук. Онтон биирдэ тоххаҥырлар иһин үчүгэй этим. Онно манна били сүүрэри мин үчүгэй этэ. Просто физкультура көрүлэр бу дии. Ону биирдэ спартакиадаҕа бастаан да диэн ыҥырбыттар бүлүүлэр спорт школалар. Онно барсаарыттан спартакиадаларыгар Онно буллаҕына республиканскай спартакиада 11 класстарга төгүрөхтэспиппит. Мин алтыс этим. Онно буллаҕына ахсыс место буолбутум быһылаах прыжки в длину. Ону киирэн да диэбиттэрэ. Ону чэ киириэм дии санаабытым. Онно киирэн бараммын уже сэттис класска били маннык тренербит хайыр этэ үчүгэй байтык мотивациялыыр этэ холобура маннык бу быйыл манныгын оҥоруохтааххыт бу манны ситиэхтээххит диэн курдук уонна ону кытта тэҥҥэ үөрэххит бастакы миэстэ буолуохтаах үөрэххит бастакы миэстэ ол кэннэ биирдэ спорт кэлиэхтээх диэн үчүгэй мотивациялыыр этэ ону ол спорка киирэн бараммын мин отличницалаабытым ааммыстан ол иһин ол спортум туох дии санаабытым Спордум Дисциплина, дисциплина, сыл туруорааһын, аны куоталаһааһын, бэҕин нарбыстыгы курдук оҥоруһатааһын итини барытын спорт иитэр эбит. Дии, спорт иитэр. Онуттан эн кырдьык тугунан бүтэрбитин да мэтэ? Кыһыл медалинэн. Кыһыл медалинэн бүтэр. Отол хэттис каспытааҕыланнар отличница этим. Онно туох ЕГЭ-ҕа туох русский язык хэттон бааллахына биирдэ кыһыл медаль биэрэллэр. Ону ол русский язык хэттон ылбытым. Ол иһин хата кыһыл медаллимитим. Онотон кыһалла-кыһаллаҕан эйитэҕэр маннык ответственноһан үөрэххэр кыһаллан өссө элбээбитэ дуу эбэтэр бэйэн били мышлениен уларыйан бэйэн сыһыанын уларыйбыта хаддер кырдьык инник чэпчэкитик үчүгэйбэтэ тымнык ыгылыйбаккаҕын отличница буолбутун да или Ыгылыйбаха да. Просто Биирдэ бичэ хэттис кааска ол уже хайаабытым. Геометрия биллибитэ быһыылаах. Ону мин геометрияҕа үчүгэй этим. Онно онно чэ үчүгэйбин быһыылаах дии санааммын бартыгар үчүгэйдик хайыр буолбутум. Били главное бэйэҕэр итэҕэйиэххэ наада эбит һэ. Ону итэҕэйдэҕим дьүм бэйэбэр кырдьык өйдөөх соҕуспун быһыылаах диэн. Ол онно уже туох баар дьиэҕэ барытын оҥорон иин диэн курдук. Ону мин учууталлар көрбүттэрэ буолуо. Ол иһин Биир учуутал учебата баҕар подходтаан хайаабытыттан билээдыттартан буолар. Оннук же бөхтөххө оҕо эмиэ умуллан хаалан хөппө. Онтон эн кырдьык кымыыскында. Ханнык көрүҥҥэ ону кэпсээр спорт кэпсээр. Кандидат мастера спорта по якутским прыжкам диэн. Ону буоллаҕына ол хэттис класска таҕын үтөр киирбитим. Хэттис класстан дьарыктанаммын тохсус класска уже кандидат мастера спорта буолбутум. Онно буоллаҕына тренерим Акимов Алексей Сергеевич этэ. Вот. Отон туох. Аан бастаан ол туттаралларга ханнык күрэхтэһиигэ өйдүүгүн, но тугу искэр чувствуйдаабыккыный? Ол аан бастаан туох этэ? Онну кыаллаах этэн да эбэтэр Буолан хаалбытыттан шок контент буолбутун дуо? Хо, манна ким бир испэр мечтадиым буолаа Манна тугум Хото суенныы баран баран иин дуо эбэтэр оскуолаҕа оҥоруохтаахпын диэннээх этин дуо? Хойнук отон оскуолаҕа оҥоруохтаахпын диэннээх этим. Ону миин кытта бииргэ дьарыктанар икки улахан кыыс уже кандидат мастера спорта этэ. Ону көрөммүнүм сырааччыбын. Ону тренербит эмиэ бу сотору кандидаккытын толороххун наада диэн этэр буолаа Ону били результаттарбын көрөбүн эбиллэн-эбиллэн иһэр. Ону аныгыскыга бу баччаны ыллахпына уже кандидат буолабын диэн этэһэп. Мин буллаҕына ыстаҥаҕа, буурга ойууга буолбутум, онно хүрбэ биир аҥаар метрени ылыахтаах этим. Хэттэ тойон. Онно ол хүрбэ биир аҥаар ылыахтаахпын диэн сылдьабын. Ол ньиэрчэ хүрбэни ыллым, онтон хүрбэ биир ыллым. Ол хүрбэ биир ылым арамчан ыске күрэхтэһии 30 сантиметр эбэбин диэн бу. Ону ол күрэхтэһиим буоллаҕына первенство чемпионат республика этэ быһыылаах. Онно туохтарынан команданан кыттыыппыт. Команданан эмиэ манык биристээбиттэр, ону бүлүүлэр бастаабыппыт. Онно онно же мин кандидатпын толордоҕум дии. Вот. Онуттан спорт эйгэтигэр доҕотторун да элбэхтэрэ буолуо, эмиэ инник били сыаллаах-соруктаах эн дьоннор дьаамылаа дии. Онно холобура кинилэр дьарыктаммат дьонтон тоҕо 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 дьарыктаммаппын холобура Наар дьарыктана барахпын баҕарабыт эрээри туор атын отговорка булан иһэбит дьинэн наһаа баҕарабын. Онно холобура бастакы шаг оҥорорбор холобура били или тренер наада дуу, син повод буллаа дии холобура. Аны тугу сүбэлиэн этэ холобура инник спордунан дьарыктаналлара. Бастакы шаг, бастакы тренировка залга таххарыара хамалаахпыт. Оттон киирдэххэ уже таххыбаттар балаахпыт үксүлэрэ. Отон хорохтор аха киирэллэр, онто иһин бир быраан кэһэлэр эмиэ буолар диэлбэхтэ. Онон мен холобура туох этим. Тренерим буоллаҕына умрискас картахпа көһөн барбыта. Онно мин бэйэм дьарыктан хатыым буоллаҕа дии. Бэйэм тиийэбин, дьарыктан хатыыбын, онтон хандаары оҥорон иһэмин бэйэбин аһанабын эчэ бүгүн и так маны гыммытым, маны гыммат ньүүнэ. Ону кыдьамын орох күҥҥэ барбахы нин Ол иһин тренер иһин бир наада бит ханаабытым. Онтон аны иккис туох баар буолун хөбүй. Бэйэҥ туохтаах буолуохтааххын, сыаллаах буолуохтааххын. Именно бу туох буолбатах, ол ырабын ингэн буолбатах. Михайлова мотивациялаабыт. Точно биир маннык ханныгар сыал бар буолан. Мастер спорта буолабын. Или Оксананы ытыыга. Или холбура бу манна мин сүүрүүгэ үс километраны баччаннан сылдьыахпын наада. Холбура спорт диэн тох буолаҕа дии. Спортсмен тох дииллэр дии. Күрэхтэспэт киһи спортсмен буолбатах диэн. Ол тэмми билим күрэхтэһэр баҕан наада буолар бу. Если эн кимди кытта күрэхтэспэт буоллаххына, бэйэҥ бэйэҥ кытта дьар буоллаххына иһин биир Онно улахан сила воли надо буолу дии. Диэби курдук дии. Онуттан ол ча уһуктан кэлэн бараҥҥын бүгүн олох киджа күнэ буолла баһалаах икки сырыатын диэбиккэ ол ырыаны бүтүн ыллыахха буоллаҕа дии ол ырыата биһигини холбоотоҕо дии эйиҥ шоктаабыт ырыабытын оннуттан иккис месяц ылбыт ырыабытын Туох тиһаныгын кини творчествотын холобура? Тоҕо кини ыратын ыллыгыный? Хин ыарахан хоҕусте холобура. Хорох дьон өйдөөбөт кинини. Кини буоллаҕынаттан биир дойдулааҕым. Биир дойдулааҕым, Биир дойдулааҕым онно. Торобуна мин улаатар кэммэр кини ырыалары тахсыбыттара. Онно били маннык туох курдук истэйип буолаа О, наһаа үчүгэй Онна бэйэм хөбүлүүбүн аайы матыыбын хас биирдии ырыата кини киэнэ хит. Да. Онно туох кыыс ыллаан көрө илик кини ырыатын. Ону мин бэйэм били Бу ырыаны кыыс ыллаатаҕына хайдах иһиллэрий диэн дьоҥҥо көрдөрөбүн. Өссө биирин кыраһабай кыыс ыллыырын истиэххэйин. Элэккэй дууһам эйиэхэ, нэлэккэй аламай күн отунан ыгар эйиэхэ эрэ. Элэккэй дууһам эйиэхэ, нэлэккэй сирсиһин ньуурун үрдүгэр сэгэрбэр эрэ. Бүтүннүү бэйэбин эйиэхэ биэрэбин эн эрэ миигин уматаҕын утунан испинэн дууһабын сылытаҕын кэрэнэн тулабын кэргэтэҕин Ыры барыланнаҕын баҕа санаабын тайаҕын хара уун суһуоххунан сырдык сэмэй мөссүөннүнэн Дириҥ куйаар хараххынан ыллын ньимигин абылан эйиэхэ тэҥнирманым оннооҕор айылҕаҕа суох ханна да орто туру баран дойдуга эйигин ким да мин олохпор солбуйу суоҕа көрдөбүтүм эйигин уга көрдөбүтүм кураҥа Итэҕэйбэт этиҥ эн баргын бу орто дойдуга дьэҥкир улуурас чиҥҥин халлааным хараҥа иэйиилэрбин киллэрэр дьиҥ тапталым хараҕа быстыбаттыы балыбыппыт дьылҕабыт тыатыгар махтанабын ийэҕэр махтанабын аҕаҕар эн курдук кэрэ киһи мин аттыбар барыгар биһилэх кэлбитигэр кэргэним дэммитигэр элэккэй дууһам эйиэхэ Элэккэй аламай күн отун анныгар эйиэхэ эрэ Элэккэй дууһам эйиэхэ элэккэй сэрсиһин ньуурун мэлдьи кэлсэгэрбэр эрэ. Икки сыл төптөрү баран тугу ханаан кэллим дии. Бу курс мин икки сыл анаа били идеям кэлбитэ дии. Онно ковид биллэрэ иликтэринэ эһиэхэ диэхтээдим дии. Дии бу курс туһунан кэпсии мин оҕолорго кытта көрсүөхпүн наада, оҕолорго кэпсиэхпин, кинилэр тугу баҕараллары кэпсэтиэхпин баҕарабын диэн онно эһиги дьиэ кэргэн туһунан айта били айтылын кэпсэр буоламмын били билэбин, ощущайдыбын ол Инстаграмҥа эйигиттэн эмиэ оннук энергия кэлэр онно эһиэхэ тиийиэхтээхпин кэлбэ диэбиккит Ата били ковид буоллаҕа дии кутталлаах кэлбэ диэбиккит онно иһин биир бэйэҥ кэллин диэбиккит иначе онно ол идеябын оттон иһин биир кэмигэр били тохтоон дии тохтоон хаалбакка мин хайыннара сартаам дии оннуттан эн даҕаны холобур оскуола тугуттан билигин иккис курскун бастакы бастаан ЕГЭ хада туттарын үчүгэй үөрэхэ киирдин ол туһунан кэпсиэххэ эрэ Дьэ бастаан мин ЕГЭ олох ынырык бэлэмнэммитим диэххэ Өйдүүбүн, өйдүүбүн олох. Онлайн школаларга киирэммин, бу бэйэм оскуолабар үөрэтэллэрэ миэхэ тиийбэт дии санаабытым. Онно ол онлайн школаларга киирбитим. Онлайн школаларга буоллаҕына киһи мынык үөрэнэр этим холобура. Аҕыстан үөрэнэбин, иккигэ бүтэбин. Иккигэ бүтэн бараммын үскэ диэри эбиэттиибин оскуолам иһигэр. Онтон үстэн аны оскуолам үөрэтэрин үөрэнэбин сөп. Түөрт аҥаарга диэри консультация. Түөрт аҥаартан буоллаҕына аны биэскэ кэлэммин дьарыктанабын. Хэттэҕэ диэри тоҕо диэтэр манчаарылаах этим аны. Хэттэҕэ диэри дьарыктанар этим, оттон дьиэбэр кэлэр этим. Аҕыска диэки кэлэн баран тоҕуска диэри аһан бараммын аны тоҕус аҥаартан ол тохторбун вебинардарбын көрөөччүбүн икки аҥаартан. Э икки икки Ол быһыгар ыллаан ылаан Инстаграмҥа. Ол быһыгар ыллаан лаури. Аралдьыйан ускуйан. Сынньанар курдук. Икки аҥаар час, икки час курдук көрөөччүбүн. Ону буоллаҕына Кырдьык онлайн үөрэх киһиэхэ биэрэр ди билиини. Онлайн үөрэх киһиэхэ билиини биэрэр. Только мин буолаҕына оннук туох сыыспыттаахпын анна. Холбор туох теория уонна практика диэн бар бу ЕГЭ-ҕэ. Ону мин буолаҕына олор бу практикатын оҥоруҥ, дызытын оҥоруҥ диэччилэр. Ону мин буолаҕына ол сэниэм теориятыгар эрэ тиийээччи. Он теориятын үөрэтээччибин. Уонна били маннык закрепляйдааччым оҕо. Онтукам хайааппыһылаах баалым хоччо буолбатах этэ, мин ожидайдаабытым курдук буолбатах этэ. Ол гынан баран мин начальнай билиим уонна ол онлайн школаҕа үөрэнэн бараммын бүппүт билиим иһин биир элбэҕи көрдөрбүтэ. Тоҕо диэтэр мин били маны биологияны химияны туттарбытым, ону буоллаҕына ыарахан баайалар. Биологияны өйдүүргэ били туох бу маннык диэн эттэхтэринэ ол тылга атын тыл курдук биология тыла. Ол тыл өйдүүр курдук бу хас биирдии терминин барытын билиэххэ наада буолуо. Ону олор онлайн школаларында үөрэтэллэр да хас биирдии терминин объясняйдааннар. Онно холобура эн оскуолаҕа үөрэнэ сыттаххына холобура ким эрэ кэлэн ой Саяна ко аты мен диэбитим дии ииндиннэ холобура Саяна ко чэ ким эрэ атын да Маша ой Маша талааннаах бэйэбиккин дии холобура ким эрэ предприниматель буолуоххун сөп бантыгын хайыннарыха эбэтэр там бырыһыт эбиккин давай мин бу тугунан маннык дьарыктаныаха конкурсу кыттаба миниэхэ спонсордыам көмөлөһүөм мин диэн эбэтэр эбии доход оҥосторго оскуолар дэхэ предпринимательдик туох эрэ финансовая грамотностька тайм менеджмент ну билигин ладно баран ол наһаа наадалаан өйдүүгүн холор оскуола үөрэппэтэр дьоно ол оннук үөрэтии наада дуу диэн холор мин ити бэйэм курсум киэнигэр холорон оскуола оҕо курдук бэйэҕин төннүөххэ ханнык тематын бастыгы маннык порядогын бастаан маны үөрэтиэххэ маны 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 диэн былаанныаххайы. Олор бастаан киһиэхэ оҕо оскуола оҕотугар туох нааданый? Гигиена иһин үчүгэйдик учууталлар үөрэтиэхтэрэ. Һэ мин аны дууһам ыалдьыбат. Киһи быһыытынан бу маннык ити тугугар ханнык порядоктар наадалай? Мин санаабар бастан оҕо мечтайды үөрэниэхтээх. Мечтайды, там сыалын туруорулна. Мечтайдырга ол бастаан кини мечтайдыр, фантазиялыыр, онтон мечтатын сыал оҥостор, сыал оҥостон баран онтукатыгар былаан оҥостор, былаан оҥостон баран дьэ толорор буолуо. Онтон ол ол мечтайдан сыалыгар ол сыалыгар уже туох бар буолар там бай буолуон баҕарар булаҕына финансовый грамотность бар буолуон надо. Тоқсенен хас биирдии киһиэхэ наада. Ону барытын курдук тайм-менеджмент надо. Тайм-менеджмент надо. Билигин миэхэ олох тиийбэт ол холобура. Сен ажахай тутуһаҕын бу Сен тутуһа сатыыбын. Эрээри иһин биир үчүгэй түгэр надо холобура. Өссө туох нааданы оҕоҕо. Биһиги спикердэрбит холоро эт-хаан өттүнэн бу творчество, мотивация, түһүү тахса элбэхтэ буолар, стресскэ, депрессияҕа киириэххэ сөп, бастакы таптал быраҕар, арахсыы. Иһин биирити баар буоллаҕа, оҕолор аахаллар уонна төрөппүттэр үчүгдүк аһыллыбаттар, барын кэпсээбэттэр. Холоро ол чааһыгар эмиэ били маннык дээр үчүгэй бааты маннык өйдөтөн ол туохха киллэрэр. Онно курс тиһанаабыппыт, онно буллаана икки нэдиэлэлээх буолуохтаах этэ. Ол эрээри хас биирдии привычка 21 күн били хатылаатаххына хаалар диэнинэн, онно оскуола оҕолор лааҕырга сылдьа үөрүйэхтэр, лааҕырга хас күн сылдьаллар 21 күн дии, үс нэдиэлэ, ол иһин биһи була, онно оҕоҕо мындык напряжно били толор задание ыытыынньа бол, итак үөрэҕин үөрэнэр буллаа дии. Ол иһин булан үчүгэйдик маннык үөрэ-көтө буоларын кэннэ уһатан биэрдибит, үс нэдиэлэ хыаны толоруйбат, улааппат диэн курдук. Ол иһин буоллаҕына оннук сууммалаах, онно били хыанатын олус били дьоннорго барыларыгар тиийэр, онно именно туох диэн хайатым республика улуустарын оҕолоругар. Куорат оҕолорун сүөрэпэппин. Куорат оҕолоро эһиэхэ олус элбэх сайдыылаах сыантырдар манна үлэлииллэр, онон эһиэхэ возможность элбэх. Ол иһин сахалыы тыллаах именно Саха Республикатын нэһилиэктэригэр олорор оҕолорго аналлаах курс буолар. Оннуттан анна эн спикер быһыытынан кыттыахтааххын, холобура ылан көрдөхөттөн Миигин элбэххэ үөрэппэтэҕим, баҕар баҕар туохха эрэ хайаабытым буолуо билбэппин да, или өйдөөн көрөөһүн өттүтүгэр кейс курдук буллаан дии, дьиҥинэн онно ити чааһыгар кэлэҥҥин оҕолорго үллэстэн, эмиэ бэйэн итинник көрүүгүн, онно кинилэргэ билигин эрдит эн этэрин, мин этэрбинээҕэр быдан күүскэ киириэҕэ, эн кинилэри билэр буллаан дии, оннуттан туохха көһөрөн биэрдибит дии олунньуга. Онно ити баар группабытыгар баар спикердары кытта барылын билсиһиннэриим. Наһаа үчүгэйдик бу бүгүн күндү доҕоттор биһиги офистандыбыт командабар эгди диэн бу туохпун Министерство юстиции регистрациялаабытым. Нууччалыы эттэххэ Центр инновационных, образовательных и просветительских технологий эгди диэн. Ол эбэтэр иитэр-үөрэтэр, сырдатар, онно инновационнай туохтар оҥорон таһаарар тэрилтэ буолабыт. Ол курдук инновационнай диэн маннык хайаан даҕаны IT или туох эрэ бу маннык уот-күөс буолбатах, им дьоннору маннык чаҕылхай дьоннор баалларын эһиэхэ сырдатан бу быйыл кырдьык диэн проекпытын сылбытын саҕалаатыбыт. Олус элбэҕи дьиннээҕи хайдах баарынан кырдьыгы кэпсиир дьоннору мунньан атах тэпсэн олорон туох да бэлэмэ суох уонна сорох-хороҕор били соһуччу да вопростары ыйытан диэбит курдук дьону арыйан үчүгэй проект буолуо диэн бигэ эрэллээхпин. Оннуттан туох дьэн ыйытыахпын баҕарабын? Таптал баар да? Таптал бар буоллаҕа дии. Таптал араастаах буолар буолбура. Хин биир ийэҕэ, аҕаҕа таптал, ону кытта дойдугар таптал, доҕоргор таптал. Оттон эн Үлэҕэр таптал. Үлэҕэр таптал. Онтон эн кырдьык сүрэҕин аһаҕас таптыыр киһин көрсө иликкин. Хоох. Хоох диэн хоох көрсө иликкин дуу или хоох көрсүбүтүн диэн эттин дуу? Хоох көрсө иликпин. Аа, көрсө илик, Аха, махтал. Оннотон тугу кэпсиэххэ сөбүй төрөөбүт дойду диэтин дии төрөөбүт дойдуга холобура Бүлүү хайдыытыгар эн бэйэн туох маннык саҥа сүүрээни киллэрин дии проект быһыытынан мен холобура эн этэр проеккын мин холобура өйүөм этэ бэйэм тэрилтэн бу миэхэ кэлэҥҥин этэргэл ис сүрэххиттэн бириэмэҕин анаан мин эйиэхэ манна хаччы да төлөөбүппүн тугу да гыммаппын бэйэн ис сүрэххиттэн үллэстэ олорон онтон мин эмиэ махтанан бэйэм Ханнык эрэ совместный проект бу Бүлүү оҕолоругар ду Бүлүү нэһилиэгэр ду улууһугар ду туох эрэ проект ханнык хайысхаҕа улууһун сайдара өссө көмөлөһүөн этэй? Спорт буолуон сөп, гитаранан туора вечер маннык олорон эрэ буолуон сөп, туох баҕар буолуон сөп. Билбэтим. Ото ханнык сфератын просто? Ханныгы ближе хайыннары ханаада дии Эбэтэр спортсменнары хырдатыы, баҕар эмиэ маннык ютубка оҕолору ыҥыран аҕалыы. Баҕар халхыы эн мин курдук интервьюларгар мин эйиэхэ доступ биэриэм. Ону финансируйдуохпун сөп. Холобура, интервью ылыам этэ. Дии? Мин хаддыр эйин оннук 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 чувствуйдаатым. Ол аата салхыы холобура бу эгди түмсүү атын чаҕылхай дьоннортон интервьюларга холобура эйиэхэ эрэ доступ биэрэр эбиппин. Дигин да онно көрөн олордохторуна. Наһаа үчүгэй. Оннуттан СММ-ҥа үөрэнэ сылдьаҕын дии? СММ диэн кырдьык тугуй? СММ диэн олох кылгастык эттэххинэ туох баар бизнес бизнес проекттар баалар бытта. Олор инстаграмнаахтар билиҥҥи Ол инстаграмнарын видигнаһан. То есть инстаграмнарыгар туох баар онно буолар мероприятияларын, сыаналарын, кинилэр философияларын, кинилэр мировоззренияларын ол туох ханныгар сырдатыы сырдатыы. Онно оттон Онно туох буолар самое главное бу клиены кытта сибээс. Онно хаччы киллэрэһин була. Прибыль улаатара була дии. Үчүгэй үчүгэй сымымчыктаах киһи билигин бизнеһа хайдар баһалаах диye. Эти маркетинг бир көрүҥ Вот. Онно билигин көрдөххө холоро элбэх бай сымымчыктар маркетолог буолан эрэллэр дии. Хадер маннык сымымчык онтон маркетолог били туох оҕус оннуттан ити чааһыгар эн билигин Ханнык үөрэххэ киирбиккин диэтибитий, онно ханныкка үөрэнэҕиний? Мин буоллаҕына биология, химия туттарбытым диэбитим дии. Ол туттарбыт буоламмын дьэ биология диэн үөрэххэ киирбитим. Ол үөрэх онтон биологияны сөбүлүүр дьоҥҥо наһаа үчүгэй дии саныыбын. Ол гынан баран мин олох творческай иин баҕайы эбиппин. Онтукпун олох маны хабаатыыр этим. Творческай буоллум. Иһин бир туох эрэ биир маннык үчүгэй идэлиниэхтээхпин. Стабильный. Стабильный, бо стабильный идэлиниэхтээхпин диэн токуйдуур этим. Оннук бартан туох баар баҕарарбын барытын хабан тураммын ол биология барбытым. Онтон баран бараммын бу дууһам ытыыр да олох сааһы баһа хайаабытым оо дьэ маны хайдах үөрэтэбиний диэм курдук. Онтон күһүн кэлэммин эмиэ үөрэнэн саҕалаатым. Бу күһүн кэлэн үөрэнэн саҕалаан бараммын. Ох, точно үөрэммэтэйбин манна диэн баһаарынным. Оннолон бараммын туох көрдүм. Реклама и связи с общественностью диэн туох үөрэх баарын саас билбитим. Ол кимир көрөм была ханна арай ханна барыахпын сөп диэн. Ону реклама и связь с общественностью пиар диэн. То есть эмети маркетинг көттө биир төһөп. Ол оннук баарын биллим. Анан мин одноклассникым үөрэнэр эбит. Ол одноклассникпытан ыйыталастым. Үөрэммит оҕолору буллум, олортон ыйыталастым, хайдах үөрэммиккитий диэн. Онтон СУФУ сайтар киирэн көрдүм, оказывается, бюджетный место апаайаҕа эбит. Ол иһин тиэммин тоха деканаттарыгар ыйыталастым, киириэхпин баҕарабын, хайдах киирэбиний диэтилэр. Диэн ыйыталастым, ону буоллаҕына бу били сессиябын хаптаҕым дии, сессиябын хабан бараммын просто заявление хуруйабын, уонна платныйга эрэ киириэххин сөп диэтилэр. Ону буолан толкуйдаатым. О, платныйга улаан дьонум кэлэн төлөөбүттэр, төлүүр да буоллахтарына, миэхэ иһин бир куһаҕан баҕайы. Ол дьоммор төлөтө сылдьабын диэн. Ол иһин толкуйдаан-толкуйдаан бараммын Мин ыллыыбын, үҥкүүлүүбүн иин диэбэтин да оттон били кэскил киинэ курдук. Отон инньэ диэхпин таһым бир бары почти бары платный Ону уже үөрэнэ дьорҕолотун бир платный. Ону туох образовательный кредит диэн бар эбит хэп. Онтукан буоллаҕына үс бырыһыннах. Онно бу үөрэхпин бүтэрэн бараммын биирдэ төлүүбүн. Ээ да? Аха. Үөрэхпин бүтэрэбин, онтон өссө 9 ый ааһар быһыылаах. Ол бириэмэҕэ мин Төлөөн хаалыгын да. Ол бири аха, ол бириэмэҕэ мин хайыыбын. Үлэ үлэ булуохтаахпын. Онно Үлэм бул үлэ булан Үчүгэй бараммын баайбыт уже төлөөн хаалыыбын. Төрөппүттэргэ били хайаабаккаҕын дии. Ону холобура ол элбэх баҕа платная киримээри баҕарар үөрэҕэр киирбэт буолта. Отон элбэх баҕа төрөппүт баҕарар үөрэҕэр Төрөппүт баҕарар киирэр диэн. үөрэҕэр Ини туох киирэр. тиигиний? Иним Төрөппүттэргэ туох тиигиний? Оҕолоргут тугу баҕаралларын билэ сатаан, хэп. Ону төһө да иһин биир төрөппүт оҕото быраас буолуон баҕарар буолуо, строитель буолуон баҕарар буолуо. Ону оҕото эмиэ көрдөҕүнэ буолуон баҕарар курдук буолуон сөп, хэп. Холобура мин олох кыра эрдэхпиттэн стоматолог буолуом диэн быраһырыппытым. Ону дьиҥинэн туох бо били кыра киһи дьоно тугу баҕаралларын кинилэргэ үчүгэй буолаатыыр хэп кини даже подсознательном на подсознательном уровне холобур миэхэ маамалаҕым быраас буолуохтааххын диэбэттэр этэ просто мин билэр этим хайда эрэ быраас буолар үчүгэй быраас буолар айта быра эдьиийим быраас эдьиийбин хайгыылар ол мин эмиэ быраас курдук буоллахпына үчүгэйбин онтон буоллаҕына улаатан истэҕим аайы олох интириэһим уларыйан иһэр буолаа дии холобура там блогер буоллум бырааска тохто сыанабын спортсмеммын бырааска тохто сыанабын ыллыыбын бырааска мен олох тохто сыанабын онтон дьиҥинэ Дуһан ытаабат да быраас буолбатым диэ. Олох Аны хойут биллибитэ то хаантан куттан эрэйпин. Бу бу билигин билбитим. Токутанабын диэн хаан көрдөхпүн миим иргиэр. Ол иһин точно быраас буолбатах. Хата диэбит курдук элбэх ылы бараабакка. Оннуттан Ийэлээх аҕаҕыт хаддар били Айтаны билэр буоламмын, эйигин билэр буоламмыт наһаа били үчүгэй баҕайыларгыт хаддар били кыыс кыыс курдук били билэр үскүт үс кыргыттар онно олох манна кыыс кыыс курдук үчүгэй баҕалы иитиигэ били мөҕүллэ этиллэ маннык ыстырыһа ааспыт кыһалҕаны билбит оҕо буотаххын таптал маннык эйгэтигэр улааппытын наһаа биллэр Айтаҕа эмиэ биллэр этэн миэхэ да сыһыанынаан игин мин дьэ онтон мадан ыһылланнаан кэллэхпин игин Айта маһатан хайыыр диэн курдук чэй кини чэй истэхпинэ кытта уоскуйабын ити эйиэхэ мен наһаа баар диэн иитии боппуруоһа хайдаҕый төрөппүттэргэр тугу тиэрдиэн этэй Холобура, мин төрөппүттэрим бээлэри педагогтар. Ол иһин буоллаҕына кинилэр биһигини осознанно ииппиттэр диэн ылсан. Билигин буоллаҕына билиҥҥи төрөппүттэрим оҕолорун дьэ осознанно иитэн эрэллэр мин көрдөхпүнэ. Ону курдук мин төрөппүттэрим эмиэ оннук ииппиттэр. Онно били олох оҕону хайдах гынан главное таптыахха наада ону оҕону главное таптыырын көрдөрүөххэ наада диэн таптыгын эрээр көрдөрбөт төрөппүттэр эмиэ бааллар эмиэ бааллар ону мин дьонум билимин оо таптыыбын таптыыбын диэн харыппаттар этэ но ол гынан баран мин билэр этим ол кыра эрдэхпитин миин бүлүүлэр миин таптыыллар диэн билэр этим ол иһин били холбура даже буллинг киин бар буолан буолар дии ол онно олох. на свой счет ылыммат этим мин. Билигин өйдөөбөппүн холбор. Дьиҥнэ иһин бир бар булаа диэн Олох өйдүү санаатахпына бааллар, но мин олох на свой счет ылыммат этим. Тоҕо диэтэр мин билэбин, миин дьонум таптыыллар, мин иһин биир үчүгэйбин. Ол кинилэр туох баар диэсиннэр диэн курдук олох кыра эрдэхпиттэн токкуйдуур этим. Билиҥҥи оҕо буллинг өссө күүскэ баар диир куттааҕар дии. Оннуттан аҕаҕыт творческай киһи дии. Тоҕо кини ырыаларын олоҕун тухары кистээбитэй? Уонна биир ырыалаах этэ дии. Айталлаабыты баһалаах туха ким эрэ диэн ырыата. Ол ырыаны билэҕин да илээн ыллаабытын. Айталлаабыт Ким диэнтэй? Наһаа үчүгэй туох эрэ туһунан этэ. Эн аҕан ырыатыттан билэҕин да биир ырыаны? Аха. Чэрэ. Оннуттан бу бүтэн эрэбит. Онон биһиги бу Саяна Ко аҕатын тыла онно матыыба тыла эбээн матыыба. Эбээм тыла, папам матыыба. Дьүрүйэн хомуһум дьэрэкэнэ тойугун сыала сайытын сиимэ гынан көтүтүө Куппун сүрүбүн куһарла Кутуна дууһаба Дьүрүйэр хомуһум Сэттэйэҥнээх кустуга Сэттэйэҥнээх кустуга Наачи, наачи. Онтон аҕаҕыт ырыаларын сборник гынан дуу, итинник бэйэн ыллааҥҥын ты Яндекс деген площадкаларга онно уһул наачи була дии. Онно иһин былаанныгыт Олох ыраатта былааннаабыппыт, мечтайдыыбыт. Ону былаана ырыа тахсарыгар тох аранжировкаҥ холлохтор. Онтуката биир ырыа кинэ минимум 10 тыһыынча болар. Ону биһи уже икки ырыаҕа оҥордубут. Ону хороҕон Хас ырыа буолар ылахта? Элбэх элбэх ырыалар. Аа жутаһарын иэхпитин баарабыт. Онно хороҕон кыйын аранжировкалаабат буоллахпытына, то билигин мин каверынан таһараһытыым. Бу бу ырыаны кавердан таһарбыты, он дьоннор аһыргээбиттэр аҕай. Ол курдук каверынан там аудиолан папа бээтими ыытар WhatsApp бырааһынньыктарга олоннук. Оннуттан биһиги Сахабыт сирин олохтоохторугар бу кэлбит үүммүт 2023 сылга тугу баҕарыан этэй? 2023 сылга баҕарыам этэ наар туох баар ситуацияҕа үчүгэйи көрдөөн, үчүгэйи булан үрдүккэс уонна сырдыкка талаһыыны баҕарыам этэ. Онно оскуола оҕолоругар Оскуола оҕолоругар мин баҕарыам этэ кыраттан толлубакка элбэхтэ мечтайдыхха наада элбэхтэ мечтайдаан утуйаары таарын мечтайдаан хасар да туран баран мечтайдаан хааман иһэ мечтайдаан олох хас хас биирдии деталин бартын мечтайдаан оны онтон эһи кырдьык тугу баҕараргытын эһи ким буолуоххутун баҕараргытын бу сиргэ миэстэҕитин булаһатаан Оннуттан буоларын курдук биһиги эфирбытын бу тугун киэнинэн эгди эгди буол диэн ол аата дьоҥҥо үтүөнү сырдыгы өрө тахсыыны кыайыыны баҕарыахха оннуттан ол курдук күндү биһиги көрөөччүлэрбит махтанабыт күн аайы тахсар биэриилэрбитин көрөргүтүгэр онно эһиэхэ биһиги этэбит эгди буол.